بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: ومن خرق على المصيبة جيبه خرق الله دينه. ومن utawi sapane wong iku kharaqa lamon nyuwek-nyuwek, bedhah-bedhah, menyobek-nyobek, sapa sè man alal musibati ing atase musibah, jaibahu ing ghulu kalambine si man, kharraqa mongko nyuwek-nyuwek sapa Allahu Guste Allah dinahu ing agamane man. Wa man latama, wa in latama lan lamun nampeki utawa napu'i sapa si man khaddan ing pipi, au khadasya utawa nyakari, nyakar. Wajhan ing wajah, harrama moko ngaramaken sapa Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala ngaramno alaihi ing atase man, haram an-nadhara ing ningali ila wajhil karim maring dzate Allah Subhanahu wa Ta'ala al-karimi kang maha lomo. Al-karimi kang maha mulya. Terrosna dhâbu bâri' èngghi panèka pasèrana orèng sè arèng-cerrèng karna kapatèyan, otabâ macelleng labângnga bungko, otabâ nyowèk-nyowèk kalambhi karna musibah, otabâ nokol abak-gerabak dâ' ka bangunan otabâ dâ' labâng-labâng ghellâ', au kassara syajaratan au qata'a sya'ratan, otabâ mabecca, otabâ napa, mabellâ, memecah daripada kaju atau ngethok-ngethok obu' ètal-pètal, maka setiap obu' dari setiap helai obu' ghellâ' Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala abangun kaangghuy orèng panèka bungko è dâlem naraka. Bân Gusti Allah ta' narèma sorfan wala adla, ibadah sunnah bân ibadah fardhuna. Anapa sabâb orèng panèka berarti ta' tarèma dâ' ka kaputusna Gusti Allah. Wa dayyaqallahu qabrah. Wa dayyaqallahu qabrahu wa syuddida alaihi hisabuhu. Kobhurna èpacopè', hisabna èpasara, bân para malaèkat langngè' bân bhumè adu'aaghi calaka dâ' orèng panèka, bân orèng ghellâ' ècatet 1000 kajhubâ'ân. Naudzubillah. Dhâddhi sè arèng-cerrèng anèka. Saterrossa sèrana orèng, "Wa man kharaqa 'alal musibah jaibahu kharraqallahu dinahu." Wa man sèrana orèng kharaqa sè dhâ-mabedhâ wèk-nyowèk 'alal musibati karna musibah jaibahu dâ' ka lè'èrra kalambhina, maka Gusti Allah pun bhâkal nyowèk-nyowèk ka aghâmana. Èpacar-kacèr aghâmana bi' Gusti Allah. Wa in latama khaddan, mon orèng ghellâ' pèpèna pok-tapok karna kennèng musibah. Au khaddasa wajhan, otabâ mowana kar-cakar karna kennèng musibah. Harramallahu ta'ala alaihi an-nadhar ila wajhil karim, maka orèng ghellâ' èharamaghi dening Gusti Allah untuk memandang dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenè'matan sè palèng nè'mat neng dâlem sowarghâ. Bânnè kakanan sè nyaman, Bânnè dhâ'ârân sè nyaman, bânnè ènoman sè seggher, sè manis, bânnè pamandangan sè indah. Tapè nè'mat sè palèng agung è dhâlem sowarghâ èngghi ka'dinto bisa memandang secara langsung dâ' ka dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa memandang dâ' ka wajah samporna dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghi tergantung amalla. Tergantung amalla. Mon amalla bhâghus, maka orèng ghellâ' bhâkal èberri'na kasempatan bisa ngabâs dâ' ka dzat Ghustè Allah. Bisa bâjângaghi, tèngal ghunong sè nga' kassa' cè' sennengnga, air terjun, air mancur yang mengalunkan keindahan, gemercik air yang mengalunkan keindahan, kan senneng monyèna cèk-rècèkka aèng nè. Ajhuling ciptaan-ciptaan nga' nèka pakowa mon melihat penciptana. Kaulâ bi' sampèyan bisa memandang ciptaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, langngè' sè tanpa cagghâ, ghunong sè begitu gagah, tasè' sè begitu luas dan hebat. Nèka makhluk ciptaan, pas dâ' remma mon kaulâ bân panjhennengngan bisa memandang dâ' ka Al-Khaliq, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè nyipta'aghi. Luar biasa. Oleh karena ka'dinto tergantung amal. Bâdâ orèng nèka sè katemmo seminggu sekalian bâdâ. Wujuhun yauma'idzin nadhirah. Bâdâ wajah-wajah nèka sè napa nyamana wajah sè petteng sa'at panèka. Bâdâ wajah-wajah sè napa nyamana wajah ghellâ' munawwarah, mudhi'ah. Bâdâ wajah-wajah sè katèngal nèka paddhâng. Ila rabbiha nadhirah. Dâ' ka Pangèranna bisa katèngal. Bâdâ mowa sè petteng, bâdâ mowa sè paddhâng. Mowa sè paddhâng nèka berarti pertanda mowa nèka bhâkal sakejjhâ' ghi' bhâkal bisa katemmon kalabân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penduduk sowarghâ nèka èpatabâr bi' Ghustè Allah. Apakah kè ghellem, wahai penduduk sowarghâ, èberri' sè lebbi nè'mat dâri kanè'matanna sowarghâ? Ya Allah, ya Rabb. Kanè'matan napa polè dâlem sowarghâ nèka sè bâdâ lebbi nè'mat daripada kanè'matanna sowarghâ? Wa nèka pon bergelimang dengan kanè'matan, ma' ghi' bâdâ lebbi nè'mat dâri nèka. Èngghi poron, ya Rasulullah. Nè'mat ponapa ka'dinto? Nè'mat katemmon bi' engko'. Maka nè'mat è dâlem sowarghâ ghellâ' maka adâ' règhâna èbhândhingngaghi bi' nè'mat bisa katemmon secara langsung dâ' ka dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata apa? Ya, wallahu a'lam. Mon pas bâdâ mangkèn ngatèla' Pangèran, ca'na aliran-aliran sè sobung, bisa katèngal Pangèran. Oh, rèya, rèya, Ghustè Allah, Ghustè Allah. Wah, jhâ' toro' wis. Tako' ta' salathè. Aliran apa bhâi la? Katè' ta' padâ bhâreng ghuru. Aliran ta' wajib Jum'atan, jhâ' toro'. Mon sampèyan terganggu bi' bâdâna majelis nèka, terganggu bi' aliran nèka, lapor ka aparat dhisa. Ma' nyalènnè rèya. Salaman lakè' binè' ta' pa-apa. Marè dâ' iyâ ta' wajib Jum'atan. Abhâjâng cokop enga'. Insyaallah bi' ghuruna nemmo neng ghir-pèngghir jhâlân sè ètatemmo lonjhur, adâ' sanadda nèka. Mon sampèyan ngajhi dâ' ghuru, ngajhi dâ' ghuru, sè ghenna ghuruna, maka terros ghuru dâri ghuru, ghuru dâri ghuru, terros silsilana nyambung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi jhâ' bân-sarobân. Wah, rè anè, rè aliran anyar, rè. Pajhât bâtâkka manossa nèka senneng bhârâng anyar. Bâtâkka manossa nèka senneng bhârâng anyar, ta' senneng dâ' bhârâng laju. Maraghâna Ghustè Allah nèka ta' busen narèma ibâdâna sampèyan, sampè' sampèyan dhibi' nèka aromasa busen. "Innallaha la yamallu hatta tamallu." Ghustè Allah nèka ta' pernah rassana busen sè narèma ibâdâna kaulâ bi' panjhennengngan, sampè' kaulâ bi' panjhennengngan nèka sè aromasa busen dhibi'. Lho, bilân rowa abhâjâng dâ' iyâ tok rè. Adâ' ta' bhâjâng sè nyar-anyar, sè semmo gaya, dhi' la. Nga' sabbhân rowa kan semmo gaya. Allahu Akbar, dengan menyebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lho, lè' yartè è dâlem bhâjâng. Ta' kennèng mon nga' nèka. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan jhâ' pang-ghâmpang noro' orèng sè ta' temmo olo onjhur, sè ta' temmo tok sapettok ka. La mon èlmo ghellâ' la matako' ka Ghustè Allah, semakin semangat è dâlem ibadah dâ' ka Ghustè Allah, semakin jauh daripada perbuatan maksiat sè èlarang dhinèng Ghustè Allah, iyâ rèya èlmo aghâma toro' mon nemmo kantha rèya. Massè la ajuba'an. Massè la ngalèlèt sorbhânna. Massè la jhângghun nga' katè sarambâi saompama. Kèng mola ta' padâ bi' ghuru, ta' padâ bi' ulama sè ètoro' kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' toro'. Paham? Nah, noro' bunte', "Alaikum bil atiq wa iyyakum bil muhdatsat." Noro' bunte' ulama sè nakona, jhâ' noro' bunte' dâ' orèng sè nyar-anyar. Bhârâng anyar sakejjhâ', iyâ sakejjhâ' terkenal, kèng ta' abit. Toro' bunte' ulama sè kona, bâdâ manakibbhân, bâdâ tahlilan, bâdâ yasinan, bâdâ dibâ'ân, bâdâ sholawatan, bâdâ ziarah kobhur, bâdâ haul, bâdâ maulidan, bâdâ macem-macem. Toro', "Alaikum bil atiq," tettep rèya, "wa iyyakum bil muhdatsat." Tè-atè jhâ' noro' orèng sè nyar-anyar. Ta' kèra sera' bhârâng anyar, jâ. Dhâggi' polana cèthagghâ buthak, la gawo'. Wah, arèya buthak cèthagghâ rè. Cè' wo'-gawo', arèya anu rèya. Mon adzikir jâ nangès. Mon adâ' orèng kèk-ngèkèk, marè nangès, bujâr aroko'an, acekaka. La ghi' buru nangès la ghellâ' kèk-ngèkèk. Dâremma ma' pancès. Yâ ta' sapancet-pancès jâ la. Mon nangès, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," ru-ghâru. Marè nangès, ta' kèk-ngèkèk bi' kancana. Apa èsowan, "Dâ' emma, Cuk, anu, Cuk, kakè, Cuk." La jâ ghi' buru nangès, ta' membekkas. Bânnè pancet mon kantha jârèya, pancès. Jhâ' toro' bunte' rèng anèka. Gara-gara ka'dinto, èharamaghi kaangghuy orèng sè napa? Orèng ghellâ' sè mon kapatèyan kennèng musibah, napa'a bhâi sè aropa musibah sè ta' masenneng ka atè, terros orèng ghellâ' pok-napok, pèpè, kar-nyakar, mowa, dâ-meddhâ dâ' ka kalambhi. Maka orèng panèka èharamaghi paghi' bisa mamandhâng dâ' ka Dzat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun nangès, silahkan nangès. Nangès, silahkan nangès, ta' pa-napa. Nuduwaghi nangès nèka adalah bentuk kasih sayang, rahmat. Kèng bânnè berarti sampèyan nèka nangès ghellâ' kalabân alung-kellung, kalabân sowara sè tèngghi, sehingga kessanna hajâ ta' narèma dâ' ka bâdâna napa? Bâdâna napa sè dhâddhi katantowanna Ghustè Allah. Nah, dhâddhi, jhâ' sampè' nèka terjadi, pok-napok mowa. Napa polè dâ-meddhâ kalambhi? Pon ta' osa. Tarèma apa bâdâna musibah nèka kabbhi dâtengnga dâri Ghustè Allah. Bâdâna musibah nèka ta' bhâkal maancora manossa. Musibah dâteng dâ' ka ommat Islam anèka bânnè untuk marosak otabâ maancor. Akan tetapi, dâtengnga musibah dâ' ka ommat Islam sè beriman dâ' ka Ghustè Allah, dengan catatan orèng ghellâ' ngaddhebbhin bân narèma kalabân penuh kesabaran dan ketabahan, maka orèng ghellâ' ècatet dhinèng Ghustè Allah ghânjhârân sè sanget rajâ. Dengan catatan ghellem sabbhâr bân ghellem narèma. Saompamana Ghustè Allah nèka terro maancor manossa, ta' osa èberri' musibah, no apa? Patè'è la bherres. Patè'è, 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 patè'è. La no apa ghi' bherri' musibah dâ' iyâ? Kasowèn. Mon saompamana Ghustè Allah nèka terro maancora manossa. Tetapi dâtengnga musibah nèka untuk ngetes, untuk nguji, karena odi' matè nèka adalah èuji dhinèng Ghustè Allah. Nah, kèng jhâ' mènta ujian. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah salamet. Nyo'on ka Ghustè Allah nèka jhâu dâri bâlâ, dâri musibah. Kèng mon kennèng musibah, mau tidak mau. Jhâ' mènta'an musibah. Bâdâ enna'. Karo musibah cè'-kècè' jâ. Engko' la biyasa ngaddhebbhi musibah jâ rajâ, mon karo musibana kakè. Jhâ' mènta'an, mènta musibah. As'alullahal afiyah, mènta dâ' ka Ghustè Allah salamet, nyo'on sehat, nyo'on jhâu dâri bâlâ bân musibah. Ta' kowat kaulâ bi' sampèyan mon mènta musibah. Ta' kowat kaulâ bi' sampèyan mon mènta musibah. Nah, mon mènta salamet dâ' ka Ghustè Allah, lamon dâteng musibah, tettep èadhebbhin, laju kalabân kasabbhârân malè ollè ghânjhârân. Wa fil khabar, lan kasebbhut ing dâlem siji khabar. Idza mata, ari kalane mati sapa ibnu Adam, sapa ibnu Adam, ana' putune Nabi Adam alaihis salam. Wajtama'at, lan kumpul sapa ibnu Adam, asyaha, ing pira-pira, shaha yasihu, asyaha, ing pira-pira jeritan. Jerit fi darihi, ing dalem omahe Ibnu Adam. Idza mata, ari kalane mati sapa Ibnu Adam, sapa Ibnu Adam, Ibnu Adam, wajtama'at, lan dadi kumpul apa asyahu, fa'il bârna asyah. Wajtama'atis syah, wajtama'at, lan dadi kumpul apa asyahu, jeritan, pira-pira jeritan, kumpul fi darihi, ing dalem omahe Ibnu Adam. Yaqumu, mongko ngadeg sapa malakal mauti, sapa malakul mauti, malaekat maut, ala babi darihi, ngadeg ing atase ngarepe omahe, lawange si Ibnu Adam. Fayaqulu, mongko dhawuh sapa malakul maut, li haula'i, maring mengkono-mengkono wong akeh. Ma hadza siyahu, ma iku apa hadza siyahu utawi ikilah penjeritan? Fawallahi, mongko demi Allah, ma nagastu, ora ngurangi sapa ingsun, min ahadin, saking wong siji, minkum, saking sira kabeh, ora ngurangi umron ing umur, wala rizqon, lan ora ngurangi ing rezeki, wala zalamtu, lan ora nganingoyo sapa ingsun, ahadan, ing wong siji, minkum, saking sira kabeh. Wa in kana, lamun ana apa siyahukum, jerite sira kabeh iku minni, merga saking ingsun, fa ana, mongko utawi ingsun iku abdun, kawula, ma'murun, kang den prentah. Wa in kana, lamun ana apa se siyahukum, apa penjeritan sira kabeh ana iku minal mayyiti, merga saking mayit, fahuwa, mongko utawi mayit iku makhurun, den serreng. Makhurun, den serreng, den peksa. Wa in kana, lamun ana apa se siyahukum ana iku minallahi ta'ala, merga Gusti Allah Ta'ala, yakni ndak trima nanggene Gusti Allah Ta'ala napa sing wis di keputusan saking Gusti Allah Ta'ala, fa antum, mongko utawi sira kabeh iku jahiluna, padha bodho sira kabeh, padha bodho billahi ta'ala, maring Gusti Allah Ta'ala. Fa wallahi, mongko demi Allah, innali, satemene iku tetep kaduwe ingsun, fikum, ing dalem sira kabeh, audatun, utawi pira-pira balik, tsumma audah, nuli kari-kari balik. Èsebbhuttaghi dâlem sèttong khabar bahwa ketika bâdâ orèng kapatèyan, idza mata ibnu Adam, mon bâdâ orèng matè, wajtama'atis siyahu fi darihi, terros keluarga-keluargana ghellâ' apolong bâreng sèttong compo', compo'na orèng sè sèdhâ ghellâ', laju padâ acerrèng kabbhi, along-ghellong kabbhi sè neng lem compo' nèka. Sè ana' nangès, sè kompoy nangès, along-ghellong, siyah, bânnè buka, bânnè nangès biyasa, tapè tangisan sè èsertaè kalabân raf'us saut, anèka sè èlarang. Adapun mon nangès biyasa, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah nangès kapatèyan Sayyid Ibrahim. Sehingga Sayyidina Abdurrahman ibn Auf atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, tabki? Awalam tanha 'anil buka?" "Ya Rasulullah, ajunan nangès, padahal panjhennengngan ngelarang daripada nangès, ya Rasulullah." Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innama nuhitu an sautain ahmaqain." Engko' ngelarang dâri kakè sowara duwâ', ahmaqain, sowara budhu duwâ'. Sautain ahmaqain fajirain. Ngelarang duwâ' sowara, duwâ' kabhudhuwân, duwâ' kalacotan. Sè ètimbullaghi dâri sowara duwâ' rèya, sehingga menimbulaghi apa? Nimbulaghi kabhudhuwân, enga' orèng jahiliyah maksodda. Fajirain, sehingga kalabân nangès duwâ' rèya orèng ghellâ' bisa dhâddhi orèng sè lacot, dhâddhi orèng bangsat. Kalabân sowara duwâ' rèya. Sowara napa'an nèka sè èlarang bi' Kanjeng Nabi? Mon sowara sampèyan merintih menangis, agingging, ta' masalah. Sè ghumen. Ta' pa-apa, kor jhâ' sampè' bâdâ siyah. Jhâ' sampè' bâdâ napa? Along-ghellung, arèng-cerrèng sè sowara sè tèngghi. Anèka sè èkoca' sautain ahmaqain fajirain. Sowara duwâ', sè kalabân sowara duwâ' sè ètimbullaghi dâri sowara ghellâ' sehingga menimbulkan enga' orèng budhu dan menimbulkan apa? Dhâddhi orèng sè lacot. Pertama, sautun naghamah. Sowara lagu-lagu sè ta' maènga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahwun wa la'ibun, sowara sè ta' ngajhâk tako' ka Ghustè Allah. Adapun bâdâ sowara sè mangajhâk enga' ka Ghustè Allah, qasidah terbang, monyèna terbang, sowarana terbang, masalan. Sahabat ngambâ', sahabat Ansor ngambâ' Kanjeng Nabi è bâkto hijrah, "Thala'al badru 'alaina bid-dufuf." Kanjeng Nabi ta' ngalarang. Ètimbullaghi dâri sowara, tapè sowara ghellâ' bisa maènga' dâ' ka Ghustè Allah. Sowara ghellâ' bisa nambâi kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi. Adapun sowara sè ngara'aghi loppa ka Ghustè Allah, bahkan sowara ghellâ' identik kalabân ma'siyat ka Ghustè Allah, yâ nèka sowara sè dhâddhi sowara sè di antarana sautain ahmaqain fajirain. Sè nomer duwâ', wa sautun 'inda musibah syaqqul juyuf. Syaqqul juyub. Sowara sè èkabâji' bi' Ghustè Allah ghi panèka sowara ketika kennèng musibah, sowara sè kambi dâ-meddhâ kalambhi rèya. Anèka sowara duwâ' nèka sè èlarang dening Ghustè Kanjeng Nabi. Adapun sowara sampèyan nangès, agingging, ta' masalah. Sokor tangèsan ghellâ' ta' sampè' along-ghellung, sehingga orèng mon la nangès ghellâ' along-ghellung apolong dhâddhi sabungko dhâddhi sèttong. Malaèkat Izrail nèka adhâbu dâ' ka orèng-orèng sè arèng-cerrèng è lembung ko sè marghâ kapatèyan ghellâ'. Fayaqulu li haula'i, maka malaèkat Izrail, malaèkat malakal mauti adhâbu dâ' ka orèng-orèng sè arèng-cerrèng ka'dinto, "Ma hadha siyah? Apa cerrèngan rèya? Fa wallahi ma nagastu min ahadin minkum umran wala rizqa." Demi Allah, engko' asompa, engko' ta' ngorangè sala sèttong di antarana bâ'na kabbhi, baik omorra, baik rezekkèna, kecuali atas katantowan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezekkèna bâ'na sabâriyâ ta' bhâkal èkorangana bi' engko'. Judhuna bâ'na rèya, matèna bâ'na rèya, omorra kakè rèya, rezekkèna rèya, adâ' sè èkorangè bi' engko', dhâbuna malaèkat. Kecuali apa atas sè lèpon dhâddhi katantowan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaèkat Izrail nèka adhâbu dâ' orèng sè arèng-cerrèng, "Engko' ta' ngorangè omorra kakè, ta' ngorangè rezekkèna kakè, kecuali ri atas parènta dâri Ghustè Allah. Ana abdun ma'murun, engko' rè kabulâ, engko' rèya hamba. Hambana Ghustè Allah, ma'murun sè èparènta. Mon ta' èparènta, engko' ta' bhâkal korupsi, ta' bhâkal kennèng èsogo' malaèkat. Mon ta' atas dasar parènta dâri Ghustè Allah, ana abdun ma'murun, engko' rè hamba sè èparènta dening Ghustè Allah," dhâbuna malaèkat. "Wa in kana minal mayyit fahuwa maghfurun." Bân kataowè lamon bâ'na nangèssa bâ'na, rèng-cerrèngnga bâ'na, siyahukum, long-kellongnga bâ'na jâ karna mayyit rèya, kataowè la maka mayyitta bâ'na lebbi berat. Lebbi berat, mayyit ètangèsè sara nèka lebbi berat. Lebbi sara, maghur, lebbi kaserreng, lebbi terpaksa. Oleh karena ka'dinto, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innal mayyit yu'adzabu fi qabrihi bima yanahu alaihi." Saongghuna mayyit yu'adzabu, èsèksa dening Ghustè Allah, fi qabrihi, è dâlem kobhurna, biniyahati ahlihi, Dalam riwayat lain, biniyahati ahlihi, kalabân along-kellongnga keluarga nèka bisa memberatkan, bahkan bisa èsèksa orèng sè matè nèka neng alam kobhur. Enjâ' ta' kabhâghusân orèng arèng jhârèng. Adapun nangès keluar aèng mata, nèka berarti nuduwaghi jhâ' sampèyan nèka sayang dâ' sè matè. Man la yurham, man la yarham, la yurham. Orèng sè ta' andi' sèpat bellas, ta' bhâkal èbellasi bi' Ghustè Allah. Berarti orèng nangès rè karna bellas, karna nèser. Wajar mon orèng kapatèyan rèng towa nangès, pantes. Wajar mon orèng kapatèyan lakè nangès, kapatèyan binè, wajar, pantes. Kapatèyan ana', pantes, sakè' bi' bingong, kok apa polè matè. Nah, nangès nèka bânnè karna napa? Karna orèng ghellâ', karna sayang ka ana', ta' masalah. Karna mon orèng ta' nangès, èkabâtèrraghi, ta' sayang. Bânnè berarti kaulâ ngoca' orèng ta' nangès ta' sayang. Mon sampèyan kowat, jhâ' nangès. Mon sampèyan kowat. Tapè saompama nangès, ta' pa-apa, karna nangèsan nèka adalah tangisan nèka berupa sayang dâ' ka keluarga sè sobung omor. Nah, dhâddhi, bâdâ sabâgiyân dâri mayyit, annal mayyit yu'adzabu fi qabrihi biniyahati ahlihi. Bahwa mayyit nèka nangès biniyahati ahlihi alaihi, mayyit nèka èsèksa bi' Ghustè Allah èsabâbbhâghi sabâgiyân daripada tangèsan-tangèsan keluargana. Ghighiri. Mon bâdâ orèng nangès ra-sara nèka ghighiri. Nèka bisa terjadi dâ' orèng, dhâng-kadhâng orèng sè andi' èlmo pun sakalipun bisa loppa. Kala bi' orèng tanè sè dhâng-kadhâng èlmona ta' sabârâmpa. Nè bâkto matèna almarhum Salim, kanca santrè. Sèra sè ta' nangèsa? Sè ta' sakè', labu bâdâ è tèmor nèka. Ghâghâr dâri salon, è bâkto maulid, masang salon maulid neng Lemasan Wonorejo, molè ngantok ghâghâr. Sopirra ta' tao, kancana ta' tao, Gopar nèka kancana. Èpeddhâk orèng sepeda motor, kancana ghâghâr è budi, matè. Buh, bibi'en arèng-cerrèng, emman arèng-cerrèng, karo bapa'na ngoca', "Ta' osa nangès, ta' osa ro'-noro', arèya tang ana'. Arèya sè ngambâ' engko' ghu-ghu è sowarghâ." Ta' nangès sakalè bapa'na. Kaulâ pon la siap neng tengnga labâng, neng rajhi, neng bângèl. Ètuntut iyâ, èpenjara'aghin iyâ karna sè nyoro Salim kaulâ masang salon. Nèka bânnè musibah. Anèka rejekkè kaangghuy kaulâ. Karna statussa santrè, sèdhâ bâdâ è pondhuk, kadhi bâr neng bulân Maulid, nèka ngadâ'aghin Maulid. Subhanallah. Orèng sè nga' nèka dhâng-kadhâng sama sakalè kaulâ ta' nyangka. Minimal kaulâ ètokol bi' kaluwargana la. Jhâ' tato molè lè-molèn mayyit. Otabâ nuntut ka penjara. Bahkan èvisum nèka napa nyamana, otopsi untuk diambil keterangan dari kepolisian, ta' poron. Èbèrri'na pèssè sanapa polo juta, ta' osa, tang ana' ta' kennèng poro bi' pèssè. Dinah engko' nyarè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Oh, orèng kadhâ' rèya. Hah? Orèng sè andi' èlmo bilâ èca' ko'. Dhâng-kadhâng, ha? Orèng sè nga' nèka dhâng-kadhâng luar biasa. Dhâddhi, "Al-mayyit yu'adzabu bi bukai ahlihi alaihi." Bâdâ sabâgiyân mayyit nèka pajhât èsèksa bi' Ghustè Allah, èparberrat bi' Ghustè Allah gara-gara tangèsan dâri kaluwargana. Arapa sabâb? Nangès walong-ghellung, bânnè nangès biyasa, bânnè nangès karna nèser, bânnè tangèsan karna sayang. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nangès karna mayyitta, maka mayyit nèka lebbi berrat. Wa in kana minallahi ta'ala, mon saompamana nangèssa orèng sè along-ghellung ghellâ' èsabâbbhâghi Allah Ta'ala alias ta' narèma dâ' ka Ghustè Allah, fa antum jahiluna billahi ta'ala. Berarti kakè bhudhu ka Ghustè Allah, ta' kennal ka Ghustè Allah. Omor-omor Ghustè Allah, sè nyipta'aghi Ghustè Allah, sè andi' langngè' bhumè Ghustè Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, kabbhiyâ bhâkal abâli ka Ghustè Allah, tapè kakè arèng-cerrèng kadhâ' jârèya. Berarti kakè ghi' ta' kennal ka Ghustè Allah. Anèka nasèhatta malaèkat maut. "Fa wallahi inna li fikum audah tsumma audah." Asompa, demi Allah, kakè masè nangès along-ghellung kadhâ' jârèya. Engko' tettep abâliyâ polè, ta' kèra jherreng, engko' ta' kèra jherreng. Sabâb malaèkat maut nèka ta' andi' rasa tega. È dimma bâr malaèkat tega'an? Duh, nèser ta' tega engko'. Burung la adâ' malaèkat tega jâ adâ'. Apa ta' tega jâ kan sampèyan sè ta' tega. Arèya tang kanca rè saompama, saompama, pas malaèkat saompama kennal bi' orèng, arè tang kanca rè tang kennalan, ta' tega. Adâ' malaèkat ta' tega jâ adâ', pajhât tega'an. Kasar malaèkat jâ pajhât. Bâ mon ta' kasar, Ta' iyâ adâ' adzab mon ta' kasar, Pak. Pajhât ètugas bi' Ghustè Allah untuk kasar, kodhu tega. Dhâbu, prèi lè-tolèyan, apa teppa' ajogèt, teppa' mabu', teppa' abhâjâng, teppa' maca Qur'an, teppa' apa bhâi mola bâjâna, bâjâna, ta' kennèng pamondur. Wallahi, dhâbuna malaèkat maot ghellâ', "Inna li fikum audah tsumma audah." Sakejjhâ' aghi' bâ'na rèng ko' abâli polè, bâ'na salong-kellong rè kala polè marè. Nah, sè la along-kellong, tettep. Jhâ' sakènga kaulâ dhâddhi malaèkat, bhârengngaghina sakalè. Kasuwèn. Along-kellong, along-kellong. Ah, kasuwèn, rèya apa rè jhâ' kèng engko', ah. Arèya la pegghel rè la. Adâ' iyâ la dâi yang kala' mèla dhâbu-dhâbu. Angès-manangès la mèla bhâreng la, bhâreng sakalè. Ajâ terro matèya kèya kakè. Ajâ along-kellong. Dhâddhi orèng sè nangès along-kellong sè napa matèngghi sowara ghellâ', mon pancèn karna malaèkat Izrail, malaèkat Izrail adhâbu, "Engko' kabulâ sè èparènta bi' Ghustè Allah. Mon pancèn bâ'na nangèssa ghellâ' karna mayyit, mayyitta bâ'na lebbi berrâ'. Mon kakè pajhât nangèssa ta' karna engko', ta' karna mayyit, karna Ghustè Allah kakè ta' tarèma dâ' katantowan Ghustè Allah, ya berarti kakè budhu berarti. Bânnè orèng sè pasra ka Ghustè Allah berarti." Nangès, nangès mon karna tako' ka Ghustè Allah, sacap-cap dâri aèng mata kaulâ bi' sampèyan, sè nangès karna Ghustè Allah, nangès karna nangèsèn dhusa mènta sapora, maka sacap-cap dâri aèng mata nèka sè bhâkal matè'è dâ' ka apoy naraka. Adâ' pemadam kebakaran è naraka jiyâ. Buru sawing-cowing, wiu, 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 PDAE, apa nyamana? Pemadam kebakaran jiyâ. Adâ', bisa padam apoy narakana bi' aèng mata. Aèng matana sampèyan mangkèn nèka sè nyapcap, anèka bisa matè'è daripada apoy. Lah, rèya pemadam kebakaran rèya. Mon sampèyan molaè mangkèn long-molong pemadam kebakaran, insyaallah padam ghu-lagghu. Kèng mon sè la ta' toman nangès sakalè dâ' ka Ghustè Allah, berarti atèna atos wis. Berarti atèna atos wisan, orèng rè ta' ghembu' wisan. Buktèna, ta' pernah rassana aghili aèng marèpat. Imam Ali Zainal Abidin, sakèng segghutta nangès, sampè' è kanto nèka ngeccap. Ngeccap ngaè songayan. Sampè' andi' julukan Al-Bakka. Sè bânnya' nangès. Bânnè al-buka, bânnè al-baki, wong kang nangès, tapè al-bakka, orèng sè bânnya' nangès. Sampè' è kanto nèka ngeccap aghili, lampatta aèng mata nèka èkatella', potè. Sakèng dâri segghutta nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangès, jhâ' bânnya' orèng mon nangès. Mon jom iyâ, wah, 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 nangès. Madâ bujâr. Ta'ala bâreng pènggir embong nèng ngebbu'en. Bâdâ remma. Pas tadâ' anon sakalè ta' mabekka. Dhâddhi nangès nèka pajhât bânnya' manfaatta, sokor nangès karna tako' ka Ghustè Allah. Adapun nangès karna mayyit, silahkan, tapè nangès jhâ' sampè' napa? Terlalu sehingga tèngghi sowara, kessanna ta' tarèma dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi adâ' ontongnga. Mon orèng ghellâ' saalong-kellong, saarèng-cerrèng rowa karna malaèkat, malaèkat jhughân membela diri. Engko' rè kabulâna Ghustè Allah, bânnè parènta bi' Ghustè Allah. Mon bâ'na rè sè nangès sè arèng-cerrèng karna sè matè, nèser sè matè. Sè matè pun bisa èsèksa gara-gara tangèsna kakè. Mon kakè nangès karna kakè rè ta' tarèma dâ' ka katantowanna Ghustè Allah, berarti kakè rèng budhu. Sabâb ta' kennal ka Pangèranna, cè' kabbhi rè sè nyèpta'aghi Ghustè Allah, bân bhâkal abâli dâ' ka Ghustè Allah. Ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Nangès. Bâdâ kanca kaulâ nèka Habib Umar bin Hafid nèka mon kadhung napa nyamana adu'a sampè' warèng-cerrèng, sampè' nangès ageblak jâ biyasa. Mon kadhung mubahalah, "Ya Allahu, ya Allah, ya Allahu, ya Allah." Nangès kabbhi bisa ageblak. Bisa semaput mon Habib Umar teppa' sanèka. Habib Jamal sè acarèta. Kateppa'an nèka, bâdâ kancana, sala sèttong kancana nangès sarong-kellong, nangès kèya, nangès kèya. Nangès, nangès, nangès. Ku ta' can kanya, "Arapa nangès?" "Ah, bâdâ sè ngèkkè' dâri budi, engko' bânnè nangès apa? Kèkkè' dâri budi, can. Bi' kancana, kèkkè' lar sakellar." Bi' sè nangès jâ' ta' ghuru sampè' ngèkkè', ngèkkè' tengngana. Ya, adâ'ân jiyâ. Bâdâ polè orèng Jum'atan nangès. Agingging. Bân ajhilling dâ' khotib jâ nangès sèttong. Agingging. Jum'atan polè sè ngimamèn pancet jiyâ nangès agingging polè, agrabâsâna aèng mata. Tanya'aghi bi' kancana, "Arapa ma' nangès agingging?" "Ajhilling ka imam jâ engko'." Arapa? Persis bi' tang embi' sè èlang ro la, can. Jhânggu'ân polana padâ bi' embi' dumba. Tang jhânggu' kan ta' sampè' sabâriyâ. Sè sabâriyâ ro la, sè kennèng angèn salè ghuli ro. La dhâddhi imam polana khotib jiyâ. Padâ bi' embi' jhânggu'na embi' èlang embi'. Embi' ghibas la tabâr larang bi' orèng èlang. Dhâddhi Jum'atan ngaènga' ka embi' nangès, ajhelling, aduh, nangès polè. Jhelling dâ' khotib, aduh, Jum'at polè tanya, "Arapa mè' nangès sèttong, Kè?" Imam jiyâ la khotib persis bi' tang embi' sè èlang marghâna engko' nangès. Napa? Ngaku kèng nangès dusana. Molo ngocol dâ' iyâ berarti bujâr la dâ' iyâ. Masya Allah. Dhâddhi ollè nangès, tapè tangèsan karna bellâs. Ta' ollè nangès sè sampè' arèng-cerrèng. Adâ' ghunana, sobung ghunana. Naam. Al-babu tsalits asyar, fi dzikril buka 'alal mayyit, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد صحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.